Tsa Uuta! Tervist! Ma küsin sulle täna 51 küsimust. 51 küsimust, okei. Okay. Oled valmis? Täiesti valmis. Mis on kõige tüütum küsimus, mida ajakirjanikult sinult küsinud on? Noh, oled sa suhtes siis jah. Hindaskaalal 1-10, kui raske teismeline sa olid? 10. ma olin raske teismeline. Ma põgenesin aegalt kodust ja no, ma ise vähemalt arvan seda. Ja koolis tegin palju pahandust.